Ja, sag einmal, was hat er denn? Der werd schon wieder. Ja, aber der hat grad nur en Pinsel weggelegt und schon ist er da geflaggt. Ja, das kriegen wir schon wieder. Der hat nur en LKS-Mangel. LKS-Mangel? Ja, hoffentlich ist das nix Schlimms. Soll ich schnell in die Apotheken gehen und was holen? Nein, nein, der Kollege ist schon unterwegs. So was. Da bist ja. Du, her jetzt. LKS-Mangel. Hab ich ja überhaupt noch nie gehört. Lieber kei Simi-Mangel. Sieh da jetzt für net zum Spaßen mit. Geht's wieder, ha? Jetzt mein ich, jetzt hätt ich mich fast gehabt. Wahnsinn. Knappe Geschichte. Bayern Comedy wird unterstützt durch die Private Landbrauerei Schönram.